Centerl Raio dan Raio si Yubras District विशेष साइमा का बनी सबसे अवदान जरा आज तो Tini गैस मनाई विशेष अब जरा जेबाबे बैनि बुसा हांसनाय थांलाय दं जेबाबो टाउन सब किसु सुबिदा नाय दं माइनि सुंजानाय तुकुजानाय बिन रकम बरफ बिनो जे जिनिस नांगौ बरफ जेबाबे मावो जों बाहायनो मानि केवमानि दरकार नैनो विशेष चिनि ताकु साकनि चेष्टा बैनि थानाका ताबो एकजन नखानो जों चेष्टा बाहायनि monitoring para pemain dari result pemain from अवदान from चेष्टा बैनि एकजन नखानो gas yang lainnya kayak gas ni kok omongnya semua lainnya tiknya akhirnya tuh sensiu seni budaya ni amas apa juga tuh nita bolong salah seni baik dari bolong itu hang baik sekali masuk lagi onek kos tuh nu bawa ini di sing langga hori itu pantang lagi bolong buku onek semua daerah lain luar lain kita bahayanya sen bahayanya tuh bisa sampai isu change mak lainnya kayak nu betul kan ayah ini tamu fry novel gas berapa tadi kan kup semua ibu sini kom hang aja gas baik maini sungui hepai roke sengki su kau rok pas halai dong mana ke hal ke thapau murid dong ya saya upai tadi saya bisa mau ya sak thapau nomor itu ke waktu itu yo kup osubidang lagi ke gas baik ke onekta sini maini sungui rogle itu onekta suza easy umahai itu omahai ne kintu sung gas bebas leader sung ojago sok paijak nge Tini belai kene kaham salde honai banamani salde honai belai kene khatung khajahai pradhan mantri ujjwal yojna ba sajidi kokroi nge pila sakama ani je sungmani musukmani kene ohai Tini khorok busuk di sekango Tini bumang sungnagar sini sarsokno nini bumang ke tamu hojak Ani mungkin jamatia ang Raio di sini korupsa mene regional di assistant secretary was ham kaito. Hambai, thank you. Ngetai korupsa. Angken regional ni IT cell. Ti pramotan ingai angkara kisah kok semua baik kisah saya kenal sana. Tini jona sadhan asal kucing baik ya. Karena gas malai joton katong kaza ke sokai bejat sini takut te bukuk song ke song bor na so ya jang mani je documents ganang original bane je thik tongnai borok no mas nai ke documents thik kari ba ngi mangralia next bor na documents thik khalai roi bor no bo ronai jeta budget thai mani bor ni ma thai no sung kai bo rawani site tok dai to bo sam khai le nai ke tabo kita tes ada tongku seng program busengai baglai sini aseng hambai jotok ang sungmani sekang jotok disukok kaham saka advance ne hambai nge Tini borok noijona bagjagnai na nge borok noijona bisingo norok de selection khai na sabo oro jaga selection khaini de tong je Tini gas bagjana Tini sini oro samang khaini ke sini oro regional ni na monitoring committee ni sini member param kana chonjit jamatia bono amno belai ke sal kedeng maro wi kostoni bising ting bo kari dokha age bo 21 ta moton kari wi rozak boni pore Tini hanya hai 9 ta beneficiary ni mungwi bo kari pika hambai
Engke tini 9 jana to bagi rokha engke thaising bo sengkhanai thangkha engke bosok dinau nangnai tei bad baki je bag jai ro tongnai rok ba manani musuknai to kwbang mano tongnai haifano norok tak 9 jana to rei rokha engke tei bad baki te bag janai tongnai engke bosok dinau tongnai ba bosok mas rok kanai degnai khode bono to seng sal no to guarantee roi sasok malia obo office ni bepar degui mawo mane jeng to tangma to tang thang tongnai bo office ni bepar hata oi din bisingor na se dokumen to collection khai to joma ro tei 3 jona smaya ko tag manai rong ni group to song ni group bo borok bo daki no mana hi asa khai ike bad baki jara maya borok di bangli seng samung tang thang nai hasi je maya sak nai kami ni borok joto jon maya to borok no sung joto no mama ni bagui ni sak thari samung tang nai oke hambai sung tini bo segui mankha tini sini lila rok ni bising tei kok buma joto kisu srai srai engke sai khana rokha sung joto lukurok saima khana tei tipra hani sini lukurok bo jaga jaga omai ke bag jagi tongo ba bag lagi tongo engke o bag mani bising tei no tini sung korei ganang joto no bag sakhe nayo bonangnai oro kuno angma yang kha koi jangnai bo korei engke ulo manai mai angke leader non rok sadi omo belai ke nangmani omo leader ni musuk tei bag mani bengya engke omo ani jaiti gosti hnai bag mani bengya tomake omo kaisa korei rok no gas korei rok no kaisa omo Narendra Modi mane mission khologi rok mani omo party authority ni bengya just tipra mothani sakthar mungbai tini ojora phaisok paika jeng sagui mano tini ojora turuk tangni chengjagui tongo aboni bagai norok puile sakang nangmani ka thansa a thansa bosok phari phantong borok no bor jaga tlang nai tong ba borok ni sinimung kwbang mano o jaga no jeng bojigoni nangnai asokno ang jotno hambai yaparo ini salo Kalau dia yang mana Dina jamatia les. Sini dina jamatia.